Kardom kadokave aphan sitame, nanglitum aphone along sitame Telegram kedo tahaiji. Puvoiphit sitame non alom ke ilitum abang bangso Telegram abang ke-en dak akam pipedet. Kopi apotlo pulotangte ban ponchek. Kopi apotlo sorkar atum ban ponchek? NEET exam paper leak det na. Laso apotsi sorkar atum abang ke Telegram ban cheklo. Alomso aphan temporary lake 22 aphi lo pulotangte puthot dothupo. Nanglitum mathatha, nanglitum kopilo puji ke. Bangso Telegram ke ban pen NEET paper ke-leak ilitum khang unji ma? Telegram ason son kaprek kaprek a-platform abang ke dolang. Nani Instagram pen danglo, kaprek kaprek dopiklo, messaging apps abang dopik. Puvoiphit sitame Telegram aphan abang ke ingkir chek. Lasi bangso Telegram kangkir pen alangtum khang pon unji ma, sorkar atum khang pon unji ma? Main issue abang ke alangtum konat pensi paper ke-leak ma, kosonsi ke-leak ma pu hala abang ke retard thekthedetlo ne pilo ne, sitame la Telegram abang ingkir poncheklo. Telegram ke nanglitum sitame chinilo. WhatsApp pu abang ke itum pudam un-e, WhatsApp asonthot pu abang pudam un-e. Sitame lata isi message sitame lo melo, chat piklo lata. Dak group sitame selam pon melo. Lapen ke ake-ongpi ke-ongpi amonit atum along sitame ajat a-file le share ji sitame, mate ajat ason le paklangji sitame chat piklo. Amatsi business atum sitame en, student atum sitame en, teachers atum sitame en. Lapen ke sorkar atum abang ke ban ponchek nangkok athe abang ke bangso Instagram pen kedamtang sitame lahai paper kepa-leak asai abang klemdet pulo. La Telegram pen. Telegram si lahai kadokave ke-leak tang a-paper abang ke alangtum chepachoi-idet titi pulo. Amatsi non adihu abang ke bangso abang chepajokji aphan pusi ingkir cheklo. Bangso ke ban pen abang ke, oh, mesenlo pu kaningje atum sitame dolo, sitame penang an aphai atum abang ke kipudun tot kangnek choi atum sitame dolo. Athe Telegram kangkir pen chot le kosonsi paper ke-leak le kepangton thekpo pulo. Kaprek kaprek a-platform dolang. Jongsi Telegram pen komane akhingno asai aphan en-idet pulotangte a-Telegram asi stop chek nangpo ma, mate konat pensi halahai paper ke-leak ma, halahai issue si kelang nangpo. Hala sitame anut kaprek atum sitame question karju pon dolo. Lapen ke ahoklo, un-an pen abang ke kosonsi bangso paper kepa-leak ledetji ma, la abang ke bor-i ponvek nangpo. Athe ko-an ne kachepadukji, isi exam chepapassji aphan, isi exam ketokji aphan. Lapen ke paper ke-leak ajoine nani exam conduct longledet. Lapen ke komane jongsi chonamdun longlo lapen ke bangso alam abang chininedetlo pulotangte hala kechepaduk, ko-an ne keporhi kechepaduk atum abang ke kopulo. Hala chepadukdepin abangsi pass letpo. Lapen ke kopi kopi pone. Kedamtang sitame penang an ke paper ke-leak aputhak ilitum arju pon longlo. Jongsi komane komane a-student atum jongsi lason paper ke-leak pen jongsi exam kepass pulotangte nanglitum mathatha. Phere meme medetji ma lason a-doctor alongsi chelangji aphan abang ke. Lapen ke NEET exam ason ke mo aphi ke alangtum ke kopilo chemanpo ke NEET exam pass pulotangte doctor lo nangchemanpo abang ke. Sitame isi ning oi ning dik meme abang ke India atum abang akemang abang ke nani doctor, nani engineer, lahai abang mangpik. Asomar atum sitame doctor pachemanvekji pupo. Lapen kopi koson ne un-edetpo, aphi abang ke hala lo kecharli abang ke doctor kachemanji pu abang ke ha apransi amethang charmutdet titi, apran chendet titi. Lasi ning oi ning duk meme, isomar atum aphan pathek nangji, doctor man nangji, engineer man nangji pu abang ke ahoklo pu nangpo, puvoiphit sitame by chance failure do pu sitame halaso ahut sitame kosonsi positive pen kedo thekji ma, halaso alam sitame api apo atum than nangji. La anvetlo pu abang ke mathathedet nangji. Life ke doctor keman chot aphan ta kali, engineer keman chot aphan ta kali, sakuri longvek nangji pu aphan ta kali. Life ke a-meaning ke thepik dopiklang. Ilitum doctor le klemkle sitame kaprek kaprek keklemji ason sitame dopiklang. Laso apotsi epran che-en setse nangne. Ilitum jongsi kopine success sedet pu ajoine si epran che-endet pu abang ke lake thepiklo kechokche labang ke. Neli jongjong kematha pen abang ke la-an ale kedoretji ke kali. Telegram aphan abang ke ban aphan abang ke. Athe prekjam prekjam do, WhatsApp do, email do, lapen ke face to face tame lahai ke jongsi adim pen ke-leak lo pulotangte lahai ke anut kaprek along kejor damji aphan, anut kaprek along kepali damji aphan ke atovar ke dopiklang. Lapen ke lason kachonghu asai keklem atum abang ke tovar ke kaprek kaprek rivekpo. Telegram donon avenon. Kaprek atovar ke alanglitum abangke chirivekpo labangke. Lasi main issue, hala question keset atum aphan kopi kosonsi klem nangji ma, langdun nangji ma, halahai si important pi nangji. Question keset labangke lahai question paper konatsi bi ma koson ma, lahai kadokave details abangsi kelang nangji kenangsot. Itum isi pangbar dam sinang nanglitum seme mathatha, isi atengki pen lang nanglipo, labangke floor changvokpo. Bangso floor changvoklo, labangke ilitum ven ke vendundetpo. Alomso aphan abangke kreng thailo mene. Sitame hapuna pen nangli voilo pulotangte kosonsi kekrengpo labangke. Lasi main, konat pensi halaso alang nangkeli ma, konatsi angkrak kedokok ma, konatsi angkok kedokok ma, hadak pangtheksi, hadaksi bang dam nangpo. Hadak jongsi banglo pulotangte floor abangke champlet plelo ke, krengvekpo. Lasonlo, lasi itum la Telegram ke-ban chot abangke neli jongjong kematha ke la-an akam pipe. Alomso vet aphan punon, ajir keding aphan punon, labangke thangta a-positive vangve. Main konat pensi bangso a-question paper kevang ma, kosonsi ke-leak ma, hala abangsi pangthekdam pamesi, halasi kepangton nangji abang kenangsot. Exam tokte aphrang aphrang bangso paper ke konat nat tong kedamji ne. Isi a-paper kepatangji aphan a-process dopik, aphrangsi ke alanglitum kopi a-question si pipo ma hala langpo, ritarlipo. Lapen det aphi ke alangtum printji, print et aphisi packaging asai sitame klemponji. Lapen ke transportation along along la exam center along sitame loji. Lasi bangso paper ke anut anut alongsi damji. Laso apotsi konane jongsi, komane abang jongsi inut bak kechokche dokok puvoiphit sitame angton pensi lake chokche lapo. Inut jongsi kepaleaklo pulotangte lake bangso exam abangke paper leak pupo. Laso apotsi bangso asai kechokche keklem abangke inutvet sitame chok, angton pensi lake chokche lapo, a-system si chokchedetpo. Laso apotsi government atum sitame kelang pame nangji kenangsot. Labangke komane jongsi kechokche chinilo pulotangte, komatsi bangso asai langno abang keklem kechokche chinilo pulotangte government atum abang action en pame nangji labangke. Labangke hala kachonamdun atum sitame lo. Alangtum bangso paper ke-leak do pu kachini pen, alangtum shortcut pen a-life ke success ji aphan matha thaiji. Puvoiphit sitame hala abangke akhengno asonsi dokokpo. Athe nanglitum sitame mathatha. Inut a-doctor ahokpet pensi kepass kali pulotangte, mate inut engineer ahokpet pensi kepass kali pulotangte, kaphere meme ason avedetji ma. Engineer lo pulotangte alangtum abangke nane construction hem kekim punon, nane dolong kekim punon, alangtum thek pamemedetpo, jongsi thek pamemedetlo pulotangte dak khengnoji a-chance tame thepikpo. Lason thakthak lo doctor sitame, alangtum jongsi pass pameme pensi, ahokpet pen kethek pame pensi kepass kalidetlo pulotangte, nane patient aphansi alangtum abangke ke-otji, mo hadak jongsi kechokche dokoklo pulotangte, ini apran dambinpo. Wrong treatment pen apran dambinpo hala abangke. Non thetan a-question abangke bangso Telegram ke-ban pen paper leak lidetji ma. Labangso answer abangke khang un-e. Jongsi mamu pen sitame ilitum chethanponlo, jongsi konat pensi bangso paper ke-leak kevangvang ma, hadak jongsi mangthin namde pulotangte, ington namde pulotangte, pangton namde pulotangte labangke leak vekpo. Sitame Telegram ke-ban pen sitame asap ke khang thekpo. Athe Telegram along sitame penang an amonit atum ke use ponlo, en ponlo Telegram abangke. Lasi bangso a-platform jongsi ingkir cheklo pulotangte asap abang ke khang thaiji. Sitame ilitum paper ke-leak abangke, ya, ingtonpon unpo pu abangke ilitum mathadam sitame ali ave lake. Ajat le chethan sitame bangso alam sorkar atum kepangdak pen kangnek choi atum sitame dolo. Athe un ke un-e veklo. Telegram kangkir pen chot ke bangso paper ke-leak kapangtonji pu abangke lake un-e veklo. Laso apotsi adhek atum abang comments kipi ilitum sitame porhidamlo pulotangte ingnek meme. Dak pilo tokdun ko. You should also shut down all the shopping malls since there might be a thief in one of them. Dak ningjeponlo, kanghu atum do apotsi kulat hai sitame ingkirlap nangpo. Lapen ke hala tovar along sitame gari pachat atum do-o pusi atovar masi block chek nangpo, ingkir chek nangpo lapulo. Lason thakthak si dak dolang ho, now government will ban the vehicles on road because thousands of people die in road accident every year. Labang kachingnek mimi lo. Thousand mane asuri amonit atum si tovar along accident pen thibomlo, laso pusi tovar masi ban det nangpo. Tovar abang kali, gari motor abang. Gari motor abang si ban det nangpo pulo. Bang atum kepangbar ta abang ke dopiklo, lang ke non ke hingno daklo, bangso lang ke pollution detlo. Laso pusi lang ta ban chek nangpo pu kaningje atum seme dolo. Hala ke chepatar sai sai alam lo. Sitame a-meaning abang ke ilitum jongsi langdam pamelo pulo tangte kejongdam abang ke isivet. Ali ave. Pini a-system chokche pupo, ingkir chek pu abang ke chokchedetji, itum kosonsi a-solution, kosonsi puthot bangso a-problem pen kosonsi chepajok thekji ma hala si matha pon thek nangpo. Neli ahin pen kejongdamji abang ke lalo, totally abang ke ilitum bangso a-NEET paper punon, ajat competitive exam a-paper punon, a-question paper punon, ilitum Telegram kangkir pen abang ke khang pon un-e, voiphit sitame asap abang ke chekhangji mene, athe kelo sitame asap abang ke kasiksak dopo, along along kelo sitame Telegram det kali, prekjam prekjam social media platform dolang. Laso pusi lake si smart step pu abang ilitum matha pon un-e lake abang ke. La-an sose akethe asai si sorkar atum abang ke klem pon nangji pulo. Bangso paper ke-leak pen kepangtonji aphan. Laso pusi nanglitum ta chinilo ke dei, Cockroach Janta Party atum. Alangtum chini pame si Education Minister resign nangji pulo. Athe alangli thekthedet, lahai paper kepa-leak pen kepangtonji aphan abang ke thekthedet. Laso pusi non ta along along protest bomlo CJP atum. Non anta resign jelang lapen ke alangli thangta ningjeje, chi resign po mate chi resign je pu sitame ningje pon pelang. Ajon ilitum aphan kadokave sitame apor si thanpo. Government atum ajat asai le deng sitame itum abang ke hili nodak titi jo. Hili athai muthe itum sitame kachethan jongjong pu alam chotlo. Lasi dothuji lake temporary chot, 22 aphi abang ke puthot Telegram sitame ilitum en pon longthuji. Puthot chetongthu nang kaprek video along. Dome thang me kardom.